yes, by the way, it is my birthday, so if you you know if you wish me happy birthday. Yes, but anyways, I am streaming. Yeah, streaming Haze Reverb right now, and yes, the first anniversary has arrived in Haze Reverb, so we can check that out what's happening here. Yeah, they have a newcomer acquisition, so or acquisition. Obtain feature just a start driver. Okay, I see. So they have a bunch of. Let's see. Okay, so this does feature a bunch of drivers that were. Yeah, I mean, yeah, basically, yeah. Basically, this does feature a bunch of previous banners. I don't know if you guys heard me before. Sorry. Hey guys, once again, GameCraft3010 here. I finally adjusted my mic. And yes, it's my birthday. So today's my birthday, and I'm playing Haze Reverb. First anniversary is here. Yeah. So basically, So basically, there's a lot of previous banner. Well, I mean, the more recent banners. Um, Specifically, there are a bunch of Well, I mean, of course, the ones at a higher rates are the ones, in particular, the ones that were in the Dunskis Chronicle series of events. So, like, for example, Scotty, or not necessarily the Scotty, I think, but Little Swimsuit, Mirai Swimsuit, Nozomi Swimsuit, right? Suzu Swimsuit, Dolores. Yeah. So there are some of the Dunskis Chronicles girls here. So if you want to try to get some of these, you can try this. And Aegis Celebration. Oh yes. Okay. So if you guys log in, if you guys log in, here we go. Yes, so we had the first anniversary celebration. Yeah. So basically, when you log in for 3 days, or over 3 days, you will get free polls. Yeah, and then these free polls are. What I have it here. Hold on, guys. また遅刻したの？おかえりなさい。また遅刻したの？通関各社。Polls here. Okay, hold on. Okay, here we go. So, yeah. So these, so what you saw there, the login event. These is for these polls. So this is the Aegis Celebration polls. Yeah. I think it's 30 polls, unless it's more. I'm not sure. Yeah. Like for some reason it doesn't show how many of these polls you have. But I think it should be at least 30. If not more, I'm not sure. Oh, it looks nice. Yes, and of course we also have a transcendent requisition. So this is girl cross guard. Yeah, basically she's like a support and attack type. What EX skill is. Guard puts solid before own action. If target's current HP is below 50% max HP. Deals fixed damage to target equal number of buff effects on target. Oh, okay. Before own action, current HP below 50% max HP gains guidance of the Holy Sword effect for 24 turns. Wow. The guidance of the Holy Sword. Sorry. After basic attack, deals fixed damage to target equal number of buff effects on target times attack times 60%. Basic attack deals fixed damage to target equal number of buff effects on target. Oh, okay.
Well, it is good. Well, I guess in particular this is good against targets who use a lot of buffs. Okay, I guess at least on the surface. Well, I'll have to see if ナ she's ビ really ゲー good タ or ー not. さん、今寝てましたよね。私が見て Okay, あ let's げて go な to か the ったら。 event. I'm mostly playing the event here, so 任務の詳細についておめでと yeah. So this is the new first anniversary event. So let's go ahead, Sacred Reconstruction. This is okay. Is this the story or is this? Let's go ahead and pass to. Okay, there is a bit of story. So okay. Okay, let's look at the first part of the story here. Already. 2030. For as long as anyone can remember, St. Thomas Bridge has spanned the gorge like a slumbering giant from an epic and has never been this crowded. Even the lanes built for vehicles are packed with people from both Poynred's east and west districts. Around the bridge, movement is impossible. Residents from each side cluster around east and west. There is no festival, no special event to explain the crowd. This scene has nothing to do with any celebration. Still, no Poynred citizen will easily forget this day. Since the infamous sacred relic theft, this is the tensest the city has been in years. Parades, protests, and even riots erupt everywhere, spilling into every corner of the city. Not even this usually deserted bridge is spared. The air hums with the tension of steel about to snap. On the bridge, people's everyday ugliness and ignorance are exposed. It doesn't feel like a bridge connects two districts as much as at least a strange, distant place. How could these self-styled rational citizens let anger blind them? How could a West long-cultivated virtues of kindness and restraint collapse in an instant? A long-standing rift between Poynred's districts only deepens with the loss of the church's relic. The city quickly shuts the bridge and imposes strict measures, like bandaging a bleeding wound to stop the flow. So the relic itself remains missing, the unrest that grips Poynred eventually subsides. March 2038, Poynred, 1:30 p.m. 千の橋の町、三冠の奇跡、優先の地。ここが数ある聖卓教会の聖地の一つ、パインレードね。Holy Church's sacred sites. 異名が多い古い都市だけあって、意味がわかんないルールばっかりだわ。チャリサー様、それは誤解です。ルールではなく、単なる風習です。ご安心ください。パインレイドの風習は、ここ数十年で大幅に減り、それに、この祝聖の橋を渡って市内に入る儀式は、大切なお客様を迎え、名誉なこと？まだ小さいのに大人みたいなことを言うのね。ねえナビゲーター、別の道を通って町に入りましょう。Let's go, Shanzo. そんなに抵抗しなくてもいいんじゃないか？玄関に入るとき、敷居を踏まずに入るみたいなものだろ？私はいつも踏んでるわよ。俺たちはパインレイドの問題をトラブルを起こすために来たわけじゃない。トラブルを起こしてるのは向こうでしょ。チャリサー様、あなたはこれまで儀式のようなことをした経験はありませんか？部屋に何も装飾品を置かず、好きな人にプレゼントを贈るとき、相手が箱を開ける前に中身の説明、ゲームのガチャを引くとき、一度も演出を見ずにスキップするのですか？ When you roll for your favorite character in the game, you skip the animation, don't you? It makes you zero excitement. That's funny. それは確かにひどいな。
Okay, bro. ナビゲーター、まずそのチャリサー様っていうのやめてくれる？あと論点をずらさないで。私が気に入るほどの魅力がこの街にあればルールなんて気にしないわよ。Wow, that's kind of telling actually. つまりあなたはこの街が嫌いだと？ Saint Maria, the girl assigned to greet us as. But she's not just replying to Shalisa's words, her gaze locks on Shalisa's eyes, calm and intent, as if she genuinely wants to know the answer. めんどくさいわね。嫌いってわけじゃないけど。Shalisa mutters, glancing at the peaks that ring Poynred. And then crossed the bridge at the other contact, waiting for them. Guilt and frustration churn inside her. もういいわよ。私たちは仕事をしに来たわけだし、あんたたちに合わせてあげる。ナビゲーター、行きましょう。子供の相手をしている暇はないわ。それではこちらへ。Shalisa steps into the bridge with an air of reluctant resignation. The bridge of consecration instead stretches from a cliffside to a higher plateau, like suspended stairway of hundreds of marble steps. Centuries ago, pilgrims and aesthetics climbed this pass up to grueling treks to reach Poynred. Wow. Now we arrive by vehicle, take a few ceremonial steps on foot, and pretend to share in their reverence. That side barely forms before a sudden gust cuts across the mountains. The wind ripples through the forest on both sides, bending the tall, ancient trees as if they bow in unison. Mist unravels, reforms around us, turning the white stone beneath our feet almost translucent. Ancient trees today. Interesting. Cloud threads scattered, sunlight flickers, and for a heartbeat the whole world feels unreal. I can't help worrying the steps beneath my feet might crumble at any moment. But the marble bridge defies every expectation, solid, lofty, suspended in midair, completely indifferent to the shifting clouds and wind. It belongs neither to this side of the mountain nor to the cliffs beyond. It is an anomaly, rejected by both lands, because it answers to no ground. It remains untouched by the world below. Shalisa walks ahead, her golden hair catching the wind, yet each step up the endless stairs is steady, deliberate. Perhaps she, too, exists above it all, detached and untouchable. With every step I climb, the safety of solid ground feels more distant. I expose myself further to the precarious heights, an inch closer to something higher, something higher, it needs a comma. An inch closer to something higher, something beyond my reach. If I were to say I feel no hint of the sacred as I climb the perilous stair, I would be lying to myself. And as if summoned, a line sliced into my head and won't leave. You do not kneel because you believe in God. You believe because you kneel. You do not kneel because you believe in God. You believe because you kneel. Oh, interesting. That's an interesting line. もう面倒なのは終わり？ You do not kneel because you believe in God. You believe because you kneel. Oh well, I do kind of get it. It's like, I mean, there is a common saying in terms of like Christianity. I mean, I used to go to church before. I never really cared about it, but they did often say like, you know, like okay, they would always say something around the lines of well, it's kind of like around the lines of like you did not like, oh yeah, basically like you did not have to see God to have faith in Him. Like you end up seeing God and Jesus because you believe. That's like kind of like around the lines of, I mean, yeah, basically the faith is what leads you to see God and Jesus. So you have to believe first, right? So maybe it's kind of similar. But anyways. はい。私が教会を代表してあなた方をお迎えする任務は以上となります。
ご協力。それでは東エリアの代表の C 社さんから今後のご説明がございます。Yeah. Mary steps back, lifting her skirt with a practiced grace, polite, composed, and suddenly entirely detached from whatever comes next. Next to Mary, another girl approaches, her outfit a stark contrast to the saintly attire. ねえリア、また説明を人任せにするつもり？まったく、教会だけでいいこぶるのはダメよ。あなたの前でいいこぶっても仕方ありませんから。Pretending to be whatever working. 嫌われてるのかしら。なんだか悲しいわ。いいえ、あなたを信頼しているのです。Trust looks like. そういえば丸く収まると思ってるの？ダニューブのナビゲーターさん、そして特別連合部隊のチャリサーさん、私はパインレードの史跡橋梁設計者、そして今回の任務の連絡担当者 C 社よ。Yeah, so wait, so she's the one who created the bridge? That's interesting. ようこそ。あなた方の旅が有意義なものになりますように。と、ちょうどいいんじゃない？私たちも観光に来たわけじゃないし。Not your sightsee. そうね。私も無意味なことは好きじゃないわ。早速任務の話をしましょう。Alright, so we're gonna see what's going on. Why they それじゃあ本題だ。報告にあった未知の総務について。3日前、パインレード周辺の山々で総務の発生が確認されたわ。Okay, alright, so basically there's sin activity happening. So if you guys don't know, the sins are basically, how do I say? I mean, yeah, so basically the sins, okay, so basically how the game works is like, okay, the sins are like robot monsters, not robots, but like basically monsters that show up, they're their main enemies, right? Yeah, and then, the reason why they show up is because of quote unquote haze, and then this haze is what allows the sins to move around whatever area the haze is at, right? So that's basically how the game works, right? Which is why the title of the game is Haze Reverb, right? Yeah. So anyway. 論理的に考えれば、近くに一定数の下級現在と少なくとも1体の準在級現在が存在しているはず。でも対象エリアを3日間調査しても何も発見できなかった。Maybe it's the big sin, I guess. 総務だけで現在がいないってこと？そんな状況は聞いたことがないし、過去のデータにも記録がないな。光学迷彩のようなもので現在が身を隠していないか？ええ、その可能性は否定されたわ。まだ知らない特殊技術があれば別だけど。もしそうなら苦戦は必至ですね。なんで嬉しそうなの？リスクはありますが手柄を立てるチャンスですから。それなら私たちが来るのを待たずに手柄を立てに行けばいいんじゃない？私一人では無理です。無駄死にするだけですから。That's also a good point, actually. 一番の手柄はあなた方にお譲りします。私はそのおこぼれで十分です。割と謙虚なのね。ならちょっとだけ手柄を分けてあげてもいいわ。I really like the dialogue and the banter. They're actually pretty good at writing this stuff. とりあえず無視できない状況だってのは分かった。戦略部に増援を要請したのも納得だ。What I do like about the game is that they really do give so like they really do give how do I say what I do like about how they write the dialogue is they really do give personality to the characters, right? So it's pretty cool. 増援要請もすごく苦労したのよ。市長は最初部外者の介入を嫌がってたんだから。まったく政治家ってやつは。
1グラムもない権力にしがみついているうちに現在が目の前に来て後悔するんだわ。 Yes, and then it gets worse because they try to take more control when things get even worse. Alyssa has a point. いいえ、あの市長なら民間人よりも早く安全な場所に逃げるでしょう。 That's also true. There we go, I just mean so I need to adjust the title here. Give me a second, guys. Bridge there we go. Alright, should be updated. Oh, it's updating. Alright. その可能性は大いにあるけど、アイギスは必ず責任を追及するだろうね。話を戻そう。俺たちは何をすればいい？ They missed comma. Should we comma their back to business? Yeah, it should be comma there, whatever. The brief says to bring one driver for support. Because of the unknowns, we can't deploy the full joint forces. 隠れている現在を見つけ出すのが目的なら、やはり通感覚が必要なのか？そう、レーダーみたいにピピピーって敵の居場所が正確にわかるんでしょ。I guess sort of. レーダーって人を道具みたいに言わないでくれる？ Yeah, that's funny. あら、ごめん、悪気はないのよ。だって道具って文明とは切っても切り離せないものでしょ。私の周りに必要とされるなら道具でもいいじゃない。 Useful makes you a tool. Who cares? また道具の話ですか。だから東エリアの人とは That's why I 話が合 can't わない chat の with です。 Eastsiders. あら残念。私は西エリアの人は嫌いじゃないけどね。それじゃあナビゲーターさん、あなたはどっちのエリアから調査するの？パインレードはちょっと特殊で、行政上は一つの都市だけど、西エリアは製卓協会が、東エリアは政府がそれぞれ管理してるの。That's interesting. Okay, this gives us a much better idea about about the two sides of the city. So the west is more, like religious, and the east is more like an actual city, more administrative. So that's interesting. 数日前の調査では、どちらのエリアにも決定的な手がかりは見つからなかったわ。人員や装備の構成に違いはあるのか？西エリアでは製卓協会のドライバーがサポートし The ます。 west church supplies drivers. 慣例として神職による祝福の儀式も行われます。 Excited. ご興あるわけないでしょ。 Hardly. 東エリアでは AVG 研究所がサポートするわ。 Liaison that side. 私が皆さんとの連絡役をする予定よ。念のために言っておくけど、どちらか一方しか行けないわけじゃないわよ。どちらも一度は調査してほしいから。つまりどちらにせよ教会側にも行かなきゃいけないってことね。こちらとしては後にしてほしいですね。 It just 東 gives エ us リアで answers. 何か I got 結果 less が to 出れ deal ば。 with. そう言われるとまた変えたくなっちゃうけど、でも選ぶのはナビゲーターに任せるわ。ナビゲーターの勘はすごいのよ。褒め言葉として受け取っておくよ。 I'd take that as a compliment. East is city government and AVG. West is the Holy Church. Either way, we'll have to work with both. I'll go with my plan unless you insist otherwise. You know, I would love to see if they have a 私の助けが必要なら。 oops. Alright. Okay, I guess this is a battle. Alright. Okay, what's the next part of the story?
on, ladies. Fuck him up. Yeah, that's good. I think. She's strong. 現在ごときがこの程度の現在、私が粉砕してやるわ。や Yeah, these things are so dead. 行くよ。全然足りません。祝日を台無しにしたものの末路です。Nice. All right. Okay, so we can choose where to go first. Interesting. Casino Ward, AVG Institute. Yeah, so we could choose either to go to the more the holy church side or the more central, the more city government tech side. So I don't know. And it's just, oh, is it the battle? All right, okay. I'll start the holy church side. Sensing a presence as outsiders, the doves wandering lazily on the stone, across the stone pass, suddenly take flight. They circle once above us before perching on top of the cathedral's tower and spire. もうすぐです。この先に西エリアの事実上の政治と宗教の中心で、お二方はここで儀式を受けます。天使の恵みと生徒たちの慈悲の涙が込められた永遠の水により、肉体に加護をもたらし、汚れを浄化する聖なる力が与えられることでしょう。人の言葉を話してくれる人の言葉で言えば、ブーンをお祈りしますです。それ、長い時間をかけてやる意味ある？遠出をするときに友達からかけられる気をつけてねみたいな。そんなことないわ。お土産のことにすっごいしつこいんだから。それに言っておくけど、私がドライバーになったのは貴族の偽善的な作法にうんざりしたからよ。私、チャリサード・ロランはアイギスの軍人よ。教会のおままごとに付き合うような。アイギスの軍人ですか。覚えておきます。ですが、私はパインレイド大聖堂の司祭と聖女であると同時にドライバーでもあります。この両者に矛盾はないと思っています。ドライバーなのにこんなことに無駄な時間を費やしてるの？人々が危険にさらされているこの時代、祈ることよりももっと大切な使命があるでしょう。虚しい祝福なんかよりできるだけ早く具体的に行動を起こすべきよ。Maria doesn't answer. Instead, she waves a hand, calling over a dove and playfully brushes the soft wings. ジャリサーさん、あなたはやはり生まれながらの貴族なのですね。A chill runs down my spine. Charles is not gonna like that. If they start arguing here, we're in trouble. A chill creeps on my spine as I rack my brain for a way to smooth things over. I glance sideways carefully to gauge her reaction. But to my surprise, she only furrows her brow, listening in silence as Mary continues. 貴族の身分と過剰な華やかさを捨てれば一般人になれるわけではありません。貴族から軍人になって大きく変わったように思えるかもしれません。ですが、雲の上から世界を見下ろす感覚を手放すことができないのではありませんか？
人々が危機にさらされているのは現在の出現だけが原因ではありません。世界が平和であろうと、どんなに文明が発達していても、人々は劣悪な生活を送らざるを得ないことだってあります。歴史上、人間同士による戦争と搾取がなくなったことはありません。この時代が特別だと思えるのは、貴族や軍人に対して、私のような人間にとってはあまり関係のないことですね。日々祈ることで戦場に駆けつける役目は貴族の栄光に。メリア、教会の人たちが俺たちを待っているんだろ。 I shoot her a look, hoping she'll stop Charlissa. Before I can say anything else, I catch sight of a strange smile on Charlissa's face. ご忠告感謝するわ。多かれ少なかれ筋が通ってる部分もあったし、私の考えも単純なところがあったと思う。Her tone sharpens, eyes narrowing. 私に何を言っても構わない。でも人が追い求める栄光を侮辱しないで。人によっては生涯追い求める目標であり理想よ。あなたが簡単に語り尽くせるようなものじゃないわ。Honor. I've never seen Charlissa speak of a word with such weight. She does crave recognition, longs to prove her worth, yet that stubborn spark of hers feels nothing like the radiance of true honor. She isn't defending herself. なんか意外ですね。まさかあなたの執着にもそんなに素直なところがあるなんて。申し訳ございません。栄光について誤解を与えてしまい、つい喋りすぎてしまったようです。あなた方を見ていると、とある知り合いのことを思い出すので。誰？すぐにお会いできますよ。そして、彼女と一緒に戦うことになるでしょう。Okay, we're gonna meet someone else. 彼女はパインレイド教区の騎士団長で、レベレーションスプリングの主要メンバーの一人です。Ooh, the captain. 今回の調査任務にも同行する予定です。Alright, guys, new waifu incoming. 我々が騎士に対して抱く Yes, 幻想 okay, 通り、 yeah, so this 悲 is しくな the るほど this 栄 is 光を the 何よりも大切にする人ですよ。yeah, okay, yeah, so this is the transcendent SSI girl. One of those poor souls who live and die with the word honor. Aside from the odd ritual of being sprinkled with salt water, this blessing ceremony itself is surprisingly pleasant. Bathed in the low, warm voices of the choir, and like sunlight in early winter, my restless thoughts begin to settle. お気に召した？もう一曲いかがかしら？ありがとう。でももう十分だよ。時間がもったいないからね。I wonder if they have a special costume for this girl. I don't know, I guess we'll see. If they do, I mean, well, if they do have a special, I mean, wait, is it this girl or the other girl? No, no, I don't think she's the captain. 冗談よ。本当に仕事熱心な方 For the ね。 captain girl, I wonder if they have a パイ special ンレイド costume. が外部に救援要請をしたのは意外だったけど、そのおかげでお会いできたわ。ダニューブのナビゲーターさん、そしてロラン家のお嬢さん。あれ、知り合いだったのか？彼女はダニューブ教区の司教よ。新旧問わず貴族なら多少の交流があるわ。Oh, Bishop of the Noob? Interesting. でもパインレードの担当じゃなかったでしょ。なんでここにいるの？あなた方より先に救援要請を受けたからよ。Interesting. 教会の困難はすなわち私の困難でもあるわ。私の雑務なら代わりにやってくれる人がいるしね。ここと違ってダニューブの教会は面倒な儀式も少ないからね。そう思わない？小さな聖女さん。まあチャリサーさんのお気に召さなかったのは確かでしょうね。ではパインレイドの正式な名称も教えない方がいいでしょう。
もっとお気持ちを乱してしまいそうですから。言葉をもてあそぶ人は私の嫌いな人間のトップ100に入るのよ。早く言いなさい。You're one of those people who love being mysterious. Congratulations, you just made my most annoying list top 100 at least. リストにどんだけの人が入ってるんだよ。 List exactly. It's funny. それではお二方もすでにご存知かと思いますが、パインレイドの最も有名な3つの異名は千の橋の町、三冠の奇跡、そしてその正式名称は古代ダニューブ語であり、語源の一部は大陸の古代諸国にまで遡り、訳すと数百説もあるのです。 Okay, that's kind of nuts. 天使の国、雄大な都市、雲間にそびえ立つ崇高な信仰、生異物啓示の地、神々の永遠の住みか。 That's quite a lot of names for sure. なんか聞こえのいい言葉を並べてるだけじゃないの？私も最初に聞いたとき同じ感想だったわね。とにかくいろんな言語の訳文を覚えるのにすごく時間がかかったのです。もうさっきのも忘れちゃったんだけど。 I forgot every single one. Same. でしょ？聖女になるのも大変なのです。それが言いたかっただけじゃないでしょうね。そもそも覚えるつもりがなかったんだけど。ところでさっき言ってた騎士団長は？騎士団長、コースガードのことかしら。彼女は新人騎士の育成に忙しいのよ。オフィーリアも彼女に預けたし、仲良くやってくれているかしら。彼女は儀式には来ません。任務の時に会えますよ。儀式に来ないの？あんたみたいに敬虔な信者かと思ったんだけど。あら、そう思いました？ Maria glances around and suddenly rises on tiptoe, leaning closer, shields his ear. ここだけの話。さっき儀式で祝福を唱えながら思ってたんですが、ジャリサーさんとナビゲーターさんってどんな関係なんですか？ What the? Okay, Maria, nosy as hell. That's funny. Oh, shit, what's that? She's all shy now. 私にとって教会のお勤めは単なる仕事なんです。お勉強も仕方なくやっているので、敬虔な信者だなんて思わないでくださいね。 Of course not. Why? No, nobody who's like, yeah, I don't think anybody who's like a super religious person is that pious. No. Honestly, often the people who pretend to be the most pious are actually not. They're just pretending. They're not actually that like devoted. Based in the brilliant colors cast by the rose window, she regains her saintly composure in an instant, as if that whispered mischief had been nothing but a passing jest. Cool. Actually, wait, can I buy something in the store here? 手荷物の管理には十分ご注意ください。紛失等につきましては、当店は責任を負いかねますので。No, I can't afford anything yet. 私の助けが必要なら遠慮なく。おめでとう。美味しい。Okay, yeah, I can continue here. Oh, I think there's a battle, I guess. Alright, ladies, welcome up. Get Oh, I'm way over level.
old. 行くよ。 Like these things are. 全然足りません。祝日を台無しにしたものの末路で Let's go. 弱いな。 These things are nothing. Perfect. I am getting. I'm also getting a few crystals as well, so it's good. Oh, Western Highlands. Oh. Cool. Check out the. Okay, this is locked. Okay, let's go ahead and check out what happens here at the AVG Institute. With humanity's longing for daylight, they gave birth to the lamp. A plaque bearing those words clings to the white wall of the institute like a climbing vine. One of those lofty mottos meant to sound profound. この研究所は昼夜関係なく明かりがついてるの。夜でもきらびやかな東エリアらしいわね。この研究所の設立時のコンセプトは、人類の理性は沈まぬ太陽のごとく。Shisha runs her fingers across some embossed gold letters. 聞こえはいいけど、実際は残業続きで、人も設備も休んでないってこと。That's part of it. Really just means endless overtime. Nothing ever gets a proper rest. Of course. ダニューブの箱舟にも休みのないおかしな部署があるわね。24時間明かりがつきっぱなしで、スタッフがずっと働いてるんだって。やっぱり夕暮れと日没と星の輝く夜も必要だと思うのよね。太陽が沈まなかったら一日が永遠に続くことになるでしょ。そんなのいつかおかしくなっちゃうわ。Yes, because we need to sleep in the dark. It just has to. 残業を改善する方法はないのかな。何度も上に話をしたらしいけどダメだったみたい。ここの職員じゃないから具体的な状況はわからないけどね。あ、無駄話に夢中になってここに来た目的を忘れるところだった。じゃあ装備を選びましょうか。 New AVGs. ここは近接武器の開発エリアよ。剣や槍、斧のように一般的なものから特殊な変形をするものや動力、熱、電磁、爆発など様々なダメージ特性で選ぶこともできるわ。現在に効果的な武器を選択する必要があるからね。Okay, so we're actually learning about more the weapons, more the sorts of weapons that are used against the Sins. そうね。学院で基礎知識として学んだわ。今度の敵がどんなやつかまだわからないけど、一番得意な武器を選ぶのがいいわね。なら長い白人系の武器と浮遊砲を組み合わせたものがいいな。この新開発のレーザーランスはどう？最先端の技術と新しい素材を組み合わせて作り上げた武器よ。内蔵されたスラスターがエネルギーを蓄積することで2段階の長距離高速ダッシュを実現したの。私にぴったりじゃない。浮遊砲は自立型のエネルギー砲台がおすすめよ。通常時は肩に搭載して自立モードが有効になると自動的に浮上して敵を捕捉し追跡と射撃を展開するわ。超高速戦闘時には周囲に気を配れなくなるから自立型はいろいろと便利よ。確かにいいかもね。じゃあこれで決定？ええ、いいわ。休日の午後のショッピングならもっとじっくり選ぶでしょうけど。こんなに順調に進むとはね。最初はどうなることかと思ったわ。Let's just small falters for a moment and hit an old frustration flickering behind her eyes. I think I skipped the line.
ちょっと待ってください C 社。その2つはまだデバッグ段階です。Girl in a researcher's coat steps out from the far corridor. あらヘイ、いたの？静かだったからてっきり休みかと思ったわ。私の性格知ってますよね。表に顔を出したくありませんから。And it says, glancing at the two visitors before looking away just as fast. The motion is subtle but quick, like a spiral landing on a windowsill, and the rain here one moment, gone the next. この2人は視察に来た起業家でもおしゃべりな政治家でもないわ。ダニューブから支援に来たエリートよ。Yes, we are elites. せっかくだから人と接する練習をしてみない？そんな可愛くて小さなお顔を一日中隠しているなんてもったいないわ。It's a shame to hide that cute face in the lab all day. That's funny. 人をコミュ障みたいに言わないでください。 Not to social, I'm just busy. 私、じゃあ最後に同僚と食事に行ったのはいつ？私の記憶力を試すつもりですか？甘く見られたものですね。That's a long time ago. 半年。え、ほら、質問の意図すら分かってないじゃない。幸い、このお二方は礼儀正しいから、笑う。そんなこと、どうでもいいじゃないですか。デバッグ段階なら仕方ない。使用中に問題が起こったら大変だ。チャリさ、他の装備を検討してみるか。仕方ないわね。助かるわ。悪いけど、署内のことにはあまり詳しくなくてね。次におすすめできるのは。After the call with the institute director ends, Shisha almost sinks to the floor from exhaustion. ごめんね。これも機密プロジェクトだからダメだって。Oh. 機密プロジェクトか。企業からの特注品ばかりじゃない。Top secret custom commission. デバッグ段階でもない完成した装備がこんなにあるのに一つも選べないの？選べるのは性能が低い型落ちばっかりじゃない。これじゃあ自分の装備を使った方がマシよ。Bureaucracy, of course. Otherwise, we'll have obsolete junk then tweak it on my usual gear. こんなはずじゃ。新しい装備を提供するからあなたたちをここに連れてくるよ。これ私の責任になるのかな？君の責任じゃないよ。心配しなくていい。Yeah, so I guess if the holy church side has like a bunch of like traditions and like ceremony, like it's just a bunch of like ceremony that's like, I mean, I do get it, like it's not bad, but it's like it is kind of a waste of time. But like here, it's in another sense, it also wastes time and resources. It's just a bunch of bureaucracy. So this is like what happens here. 面白いものもたくさん見れたし、未公開の新装備の視察ってことで。何慰めてるのよ。本当人よしなんだから。東エリアならスムーズにことが進むと思ったのに、これじゃ教会の方と同じじゃない。 Exactly. 謝りすぎても誠意がないって思われるだろうけど、ごめんなさい。こうして展示されている装備ですらこんなに制約があるなんて。研究所の中心部にある部外者が入れない研究室に近づいちゃダメってことは聞いてたんだけどね。そこでは元素結晶を直接素材。 C 社ストップ。やばい。2人ともさっき話した秘密の部屋のことは忘れてね。余計に気になるでしょ。大丈夫。今別のことを考えていたから全然聞いていなかったよ。Given domestic cause reports, inquiries, gag orders, best to pretend we heard nothing. そうそう、私もすっごく怒ってたから。じゃあもう行きましょう。ここにいる意味もないし。Hard to tell whether Charlotte is actually disappointed or just eager to be done with this place. Either way, she turns and starts from the main gate.
親愛なる紳士淑女の皆様、パインレイドの理性の光を体現する。誰？ここの所長？いえ、この声は The ドーキンス mayor. 市長です。不可抗力により皆様に新たな装備を提供できなかったことを心よりお詫び申し上げます。皆様が今回の任務を遂行するためにどれほどの困難とリスクを負っているかは重々承知しており New ます。 man ABGs. そこ登場型 AV。 巨人化技術が確立される以前、現在に対抗するために使われていた巨大兵器ね。 It's the Sims. ドライバーという名称もそれに登場して戦っていた時の名残なの。はいはい、豆知識。それよりも過去に活躍した登場型 AVG とやらが今さら何の役に立つか White 説明してもらえない？ machines that are basically antiques. ナビゲーター様、そしてチャリさん、まず性能についてはどうぞご安心ください。この登場型 AVG ファルコンは最先端の科学と工学技術に登場型 AVG の開発を再開したのはすなわち知性の力によって制約を乗り越えるためです。適合率という枷から解放され、そしてファルコンは長期にわたる開発と調整を経て実践。で、それを私たちに操縦し、ファルコンのドライバー、いえ、パイロットと呼びましょうか。Trelissa fell silent. She hadn't expected Mary to respond so quickly and so smoothly, as if she were ready to spit at every question. She was like a machine wound tight, ready to spring. 他に問題がないことを証明するのならそれでいい。 There's no real reason to refuse. And the concept of man AVGs is intriguing enough. If successful, it could ease the burden on drivers like Charlissa. ご理解感謝いたします。ナビゲーターとして常に先頭に立ち A faint 挑戦 note するそ smiled の lingers 精 in his 神、 voice, then the line goes dead. 実に素晴らしいものです。なんなのあいつ。はあ、何の政治経験もないのに1年前に突然パインレードの新市長になったの。ただものじゃないことは確かよ。これは彼に利用されたかもしれないわね。私たちに登場型 AVG を提供すればテストと宣伝ができて一石二鳥ってわけだろうな。あんなやつに期待するだけ無駄だわ。考えてもムカつくだけよ。ほら、さっさと現在を倒しに行きましょう。 Take it out in the sins. あ、要件は済みましたか？それでは。 Charlissa strides toward the main gate, her heels striking the composite floor. Oops, sorry guys. Her heels, yeah, she does wear heels, striking the composite floor with the sharp metallic clang of weapons meeting steel. No doubt she's had enough of this place. The blind new white walls, the constant light, the sterile air that feels less like a lab and more like a cage. The case is pretty interesting. So we have like two sides of Poynred, right? Yeah. So yeah, it's like a pretty interesting concept for like 行くよ。 story. 全然足りません。祝日を大弱いな。その命もらったわよ。 Getting more crystals. Let's go. Hell yeah. Give me more crystals. Okay. We could do this. We could do that. Is this locked? This one's not locked though. Oh, I think this is another battle.
撃破。それ行くよ。全然足りません。 Yeah, 祝日 yeah, を guys, 台無しにしたものの末路です。 would be nice if I could show you like the skill animations, but for some reason, when the skill animations play, there's a chance that the game crashes. Unfortunately, so it sucks. That's the main reason why Eastern Highland. Okay, let's go ahead to the Western Highlands here. Doesn't battle. Well, this is fine. I mean, I'm getting resources, so I could always use 予定 resources. 通 Okay, り never mind. 目 Sorry. 標エリアの中心に到着したわね。 All right. This is the western side, so by the church. よし、通感覚でニムビウス反応の発生源を探してみよう。 Signal. 集中するから周りで何か起きても対処できない。緊急事態が発生したら迅速に対処してくれ。 守りは私たちに任せてちょうだい。私は無力な支援型なので見張りでもしています。 No battlefield skills. Okay, sure. うちもナビゲーターを守るために頑張ります。 Ophelia, hey, I remember this girl from one of the what's her name? From one of the this Chronicles events. Well, yeah, I guess this is her regular form. She's cute. オフィリア、呼吸を整えて、 Dude. もっと自信を持ってください。教会騎士団の一員として皆を守り抜く決意を持ち、堅牢な盾となるのです。 What did she say? Oh. 堅牢な盾。訓練で教えたでしょ。己を何者にも立つことのできない激流であると想像してください。 He's the captain. I think, yeah, she's the transcendent SSR for this event. ナビゲーター殿、私の剣は今日のために研ぎ澄まされてきました。調査を開始してください。 So this is the church knight commander. She definitely has a presence all of his own. But it's not. They use the wrong pronoun. よし、始めるぞ。 I hold my breath and close my eyes. Darkness swallows my vision. I let the endless see my consciousness develop my thoughts. Only by focusing. Okay, open. Sorry. By focusing, I can open these eyes with a different kind of perception. 通感覚開始。ニムビウス反応の源は In the darkness, deeper in the void of space, and tiny points of light gradually appear. They are small but piercingly distinct, like the sharp eyes of unseen predators reflecting the cold moonlight from the shadows of a nighttime wilderness. Each one hums whistly so ten. 見つけた。終わりました。 Ophelia exhales, relief briefly softening her expression. Yet the shadow of doubt still lingers across her face. ターゲットは見つかったんですか？それとも失敗したんですか？残念だが、どちらとも言えるな。What does that mean? 現在を何体か見つけたけど、数とエネルギーはソームを引き起こすレベルじゃなかった。Okay. エリートを呼んでも役に立つとは限らないってことですか。後ろで皮肉を言ってるやつよりはマシよ。 Better than just standing behind her for an empty commentary. 不幸中の幸いと言うべきか。しかし現在は現在、油断ならぬ脅威であることに変わりありません。皆さん、まずは目の前の敵を一掃しましょう。そうね。何の功績もなしに帰るのは気まずいし、せめて雑魚だけでも片付けましょうか。Does she have like an instrument? It looks like it. それじゃあナビゲーターさん、我々迷える子羊を導いてくださいな。 His last lambs are following your guidance. マップに座標を入力した。準備を整えて出発するぞ。 Ready for combat.
get that evil combat? Okay, we're gonna fight. Not that much of a battle, anyways. 撃破。行くよ。全然足りません。祝日を台無しにしたものの末路です。弱いな。Reverb. It's close call coordinating with Charlissa. A few minor sins fall one after another with surprising ease. At last, only one remains. He swings his massive razor-sharp limbs and tries to force toward us. One of his legs, however, was broken in an earlier flash, making it less threatening than it looks. よし、これで最後。オフィリア、勝つまでは気を緩めずに。Caught up in the excitement of woman's money, Ophelia doesn't hear the warning. She swings her weapon recklessly at the sin, forgetting for a moment she's on uneven mountain terrain, misjudging her footing. No one could have predicted it. Her own momentum sends her crashing to the ground. Before she can regain her stance, the sin closes in, and memories of facing her first sin as a mere human flash through her mind. ちょっと何してるの？早く逃げて。ダメです。腰が抜けちゃって。はあCareless reacts instantly, but from the far side of the battlefield, even her top speed is enough for danger at the blink of an eye. The sin's heavy limb comes crashing down. Fully closes her eyes tightly, trying to push her sight, as if that alone could protect her. Blind, she's flying with the winds tear overhead, moving debris into the air. Metal clashes like distant thunder. Am I gonna die? This is what dying feels like. Like the world collapsing, mountains crumbling, storms raging across the sky. Ophelia thinks, her mind spinning. もう怖がらなくていいですよ。あれ、コースガード先輩。Poor Ophelia. She's definitely a clumsy one. 死んだはずじゃ。もしかして、ここは天国って相当笑っちゃダメよ。彼女はもともと農家の子で教会騎士になったのもつい最近のことなんだから。オフィーリア、こっちを見て。私もいるし天国なわけ。ミイラ隊長。ってことはさっきの。もう片付きました。あなたの隣に転がっていますよ。Following Costguard's gaze, Ophelia turns toward the heap of still glowing wreckage at her feet. Ophelia. She's pretty cute, but she's really clumsy. Like a star of fawn, she almost bounces back to her feet. もう立てるようになった？はい。私も腰が抜けそうだったわよ。ご心配をおかけしてすみません。パニックになっちゃって。まずはですが、より強大な敵を相手にする。反省し。これは私の責任でもあります。はい。指導する側も大変ね。面倒な祭りごとに比べれば。そちらは私にお任せを。それに私たちには聖女メリアもいます。褒められている。ええ、政治家並みに口が達者なところね。コースガードさんが祭りごとを面倒がるのは贅沢な悩みなんじゃないですか。所詮そんな正反対のあなたたちだからこそ信頼できるんだけどね。それじゃあ現在も片付いたみたいだし、今回の調査はこれで終わりかしら。ああ、でも問題が解決したわけじゃないから次の手を考えないとな。 I'm saying this when, and out of the corner of my eye, I watch two dark figures darting through the vine-covered forest. What is this? あれ？急にどうしたの？ No one else saw it but him.
人影が見えた気がしたんだけど。本当？うちもです。 Mirror and Coscars change a look, then shake their heads. 疲れて幻覚でも見たんじゃないですか？人影ほどの大きさなら現在ではないでしょうし、 Perhaps 放って drivers おいて in も your いいの giant ではあ form りま simply せんか？ can't notice human-sized figures, or maybe as Mary suggested, it's just my mind playing tricks. Either way, I remember it. But there's no way we could search the whole mountain for something so small. そうだ。ナビゲーター殿、一つ。なんだい？先ほどの戦いであなたが並外れた知性とオフィーリアの指導にお力を貸していただけないでしょうか。Coscar meets my gaze. Her eyes are like clear spring water under morning sunlight, warm, steady, and full of quiet intensity. わかった。他のど。よろしくお願いします、ナビゲーターさん。感謝いたします。Coscar plants her sword in front of her chest in a formal salute. A true knight commander. Her presence is steady, graceful, hard not to steady, graceful, hard not to respect. But during the battle, I noticed something unnatural about her left arm. She swings a heavy weapon effortlessly, yet unlike Julius, she doesn't use both hands. Her left arm hangs idle, unused for defense or attack, almost like a decoration. A question pops into my mind. Is her left arm disabled? That doesn't make sense. A driver's giant form shaped by Nimbus can always be optimized. Even among drivers I know, some were injured by sins and yet gigantification lets them fight again. So there must be another reason why she doesn't use her left arm. It's private. I shouldn't speculate. ナビゲーター、どうしたの？いや、ちょっとした考え事だ。And Chalice is like, what's going on? 何よ、そのありきたりな答え。Chalice points out that I only answer casually. But facing something unexpected, I don't have the luxury of measured words. Because I see Coscar gaze into the distance, lost in thought. And in that moment, as I realizing in herself, her left hand slowly curls into a fist like a fruit quietly ripening, unaware that autumn has already arrived. Interesting. Alright, guys. Well, yeah, this is a long event. So I think I'll just leave you here for now. Well, at least we got through the beginning. ナビゲーターさん、今寝てましたよね。Yeah, I mean, I am. 私、仕事もしてないのに。Yeah, こ I のお am. 店入っていいんですか？ The skin shop. Go right. Sukumo. Yeah, this is the recent one. I got this one. I wasn't able to get this one current. I got this one. I think I one. It's Ophelia, but it's a different story. It's a different story that Ophelia was in. Energy shop. Which is this for? No. Honor certificate. Oh, I got 2400. That's interesting. Oh yes, elite. Yes, give me that. Let's go. Yes. Common position thing, yeah, okay, let's take it. Alright. Actually, I need these actually. Okay, there we go. ああ、ナビゲータ Alright, ーさん、 guys. 今寝てました See よ you ね。 next time. I 私が見てあげ will. てなかったら、足をカニに挟まれるところでしたよ。The mirror keeps talking. Alright, yes, I will continue this event
later, hopefully later in the week. I do want to also finish the Horizon Walker event. I also need to continue the Nikkei event as well. So